Ma bi xêr, selam eleykum, şarê ma, miletê ma. Ewro qedirgiranê şarê Zazayan Ebubekir Pamukçu, ma doyê Budran de, ma amê tîya jo goristano pîl esto. Ebubekir Pamukçu zî no goristanê bavo kalanê xwu de yo. Cê ci wertê cennet bo. Çîyo ke ma wazena vajirîme, jo dest pê kerdo, îro bi mîlyonê. Ma eger kî dawa ma esta, ma siftî kî, lazim a ma değeranê xwu, ercanê xwu de wahar vecîme. Ma eger kî ercên xwu, değerê xwu wartî vijême, ma ne têne ewro, meşte, bîr, bînte rê wirde wirde bi zî ma saxlam kar û xebatê xwu de manenê ca û ma ser kuenê. Ez kî tîya ra soz dana nê pêro mezelonê ma, pêro zî şarê ma Zazayan ê. Yew bi yew ma dua kerde, Allah dua embazanê zî qebul bikire. Ma Fatîha xwu ser Ebubekirî jî wend pîya embazanê xwu. Allah qebul kiro. Ma zonê xwu ro wer vejîme. Şarê xwu ro, miletê xwu, no welato cennet wer vejîme. Berxudar be.